Komið í sæl. Ég heiti Ólöf Ingibjörg Davíðsdóttir og var í diplómanámi í þekkingamiðlun í upplýsingafræði við Háskóla Íslands árið 2019. Það tók ég námskeiði vefstjórn og upplýsingaarkitektúr og hér ætla ég að segja ykkur frá flokkunaræfingu sem vinnuhópur sem ég var í á námskeiðinu gerði vegna undirbúnings á nýjum upplýsingaarkitektúr fyrir vef Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands. Ég hugsa mér að tína henni til ýmislegt sem ég man ekki eftir að hafa séð í öllum myndböndunum sem ég fann á netinu á sínum tíma, ýmislegt sem við rákum sjálf á netinu. Nú vefur Jarðvísindastofnunar, hann var orðinn mikill af vöxtum, mörgum hlýðasíðum, við undirsíður sem urði jafnvel sjálfstæðir vefir án tenginga tilbaka sérst, við neginlega vef. Og það gat verið erfitt að rata vefinn. Og fulltrúar Jarðvísindastofnunar og vefdeildar HÍ óskuðu eftir því á fundi með vinnuhópnum að gera væri flokkunaræfing með efni vefsins. Við gerum flokkunaræfinguna snemma í ferlinu, svo að úr varða að flesti nemendur á námskeinu tóku þátt í henni til þess að læra af því ásamt sex starfsmönnum Jarðvísindastofnunar. Og flokkunaræfingin okkar var því að hagnýtir kennslustund í námskeiðin okkar því að samnemendur vildu nýta hann til þess að undirbúa flokkunaræfingar í sínum verkefnum. Nú þáttakendum í æfingunni skiptu við fimm hópa sem að unnu allir í einu í sama salnum. Við skipulegum tímasetta dagskrá fyrir æfinguna sem skrifuð var upp á töflu, sem allir sáu og heldum tímavakt allan tíman svo að áallunin hún stóðst. Þáttakendum lístu mikilli ánægi með þetta atriði sem er kannski svolítið óíslenskt, en eitthvað sem mætti gert að nota við margskonar hópavinu til að stuðla aðskilvirkni og þolinmæði því að þannig vita allir að hverju er ganga. Og þegar flokkunum sjálf var búin þá tókum við viðtölu hvern flokkunarhóp. Við höfum undirbúið staðlaðar, opna spurningar til að leggja fyrir hópana og gerðum hljóðupptöku á þeim samræðum. Við ræddum einn hóp í einu og höfum tímamörk á því líka 5 mínútur á hóp og meðan þá gátu aðrir fengið sér veitingar. Og því næst þá voru umræður með öllum hópunum saman. Og það reyndist mjög gagnlegt fyrir okkur því þá fengum við mikla endurgjöf á vefinn frá starfsmönnum Jarðvísindastofnunar. En líka ábendingar frá samnemendum sem við gátum notað. Og samnemendur sögðu okkur líka að þeir eru haft mikið gagn af þessum dagskrálið. Það eru nokkur atriði sem að þið getur haft gagn að því að vita sem sagt, þegar þið eru að undirbúa flokkunaræfinguna áður en komið á staðinn. Og ég vil ráðlegga ykkur að passa vel upp á að þið hafi sjálf stjórn á skipulaginu og tímanum. Til dæmis ef þau eru að setja upp flokkunaræfingu hjá einhverju skipulagsheild í þeirra húsnæði og einhver tengilur þar sér praktíska hluti, þá láti þá ekki ráða skipulaginn, til dæmis hvena veitingarnir eru eða hversu lengi eða hvernig rýmin að ráða upp. En þykir samt góð ráð og leiti lausna við praktísku vandamálinu sem geta komið upp með þeir sem þekka til. Og þess skuliði líka vera búin að skoða húsnæði sem þau eru allir að nota. Áður að þið komið svo að þið komið ekki af fjöllum, sérst, ef að rýmið hendar ekki eða það þarf að raða því upp einhvernig öðruvísi. Þið sko líka gæta þess að ferðið allt taka ekki óþarlega langan tíma. Það er svolítið þetta mentalitet á þess að vera mikið stressu eða læti, en bara halda svolítið þétt utan þetta. Því sumir eru tímabundnir og þeir geta ekki verið allan tíman. Vilja til dæmis geta farið fyrr. Áður þessu líkur. Sumir vilja kannski fá að koma seinni þá að byrja. Þannig að þið þurfa að taka afstöðu til þess áður hvort slíkir einstaklingar geti verið með og þá hvernig. Til dæmis gengur ekki upp að einhver ætla að koma þegar flokkun er sjálf að vera búin og ætla bara að hlusta á skýrslurnar. Þess vegna er eiginlega nauðsynlegt að gera tímasetta dagskrá fyrirfram svo að þið geti tekið ákvarðanir það hvort einhver geti verið með eða og hvenær ekki fólk getur farið eða það getur ekki verið allan tíman. Nú ef þið eru að vinna með vef sem þeir eru til, kannski ástæðast að segja þetta, ég ætla samt að segja það, þá er nauðsynlegt að þið þekkið efni vefsins vel og skiljið tilgang efnisins og samhengi sem það stendur í. Og ef viðfangsefnið er ykkur framandi þá skulið þið setja ykkur inn í það. Og maður lærir einfaldlega bara mikið af því að lesa það sem er á vefnum sjálfum. Annað skulle ekki van með það efni vefsins, þó að sé kannski ljótur og leiðilegur, óspennandi. Ef það er ekki til vefur, þið eru bara með fullt af efni, þá
leggið í leit og spyrji fólki í skipulagsheildinni sem þið ætlaði að vinna við fyrir. En það segir þekkið ekki eða skiljið ekki. Og þið getið googlað ykkur til undirstöðu atriði til dæmis sem við komum til fæi. En ég held að það sé vonlaust að skipuleggja eitthvað sem að skilur ekki vel eða skilur ekki hvernig það tengist hvað öðru. Ég held samt að maður þurfi ekki að vera geimfari til að hanna gagnlegan við geimvísindi. Þetta kannski svona bónuspunktur í erindinu, smá sjálfstraust, mun eftir því líka. En þegar þið veljið síðan orð til að nota á flokkunarspjöldin, þá skulle hafa í huga að fólk þarf að vita fyrir hvað þið standa. Fyrirsagnir á vefsíðum eru ekki alltaf lýsandi og þess vegna ekki endilegt að taka bara beint allar þær fyrirsagnir sem eru í notkun eins og þær standa. En það getur til þess að vera gagnlegt þegar þið viljið prófa nýja fyrirsagnir. Athuga hvort að fólk nær fyrir hvað þær standa. Síðu heiti á vefsíðum, þær standa oftast í einhverju samingi sem fólk sér. Samingi við annað sem á þeim hluta vefsins. Og fólk getur þá dreigð ályktanir hvaða efni á þessum síðum til að rata vefinn. Og það gæti því þurft að vera skýringatexti, inn að sviga á flokkunarmjónum, með fyrirsögnum sem ætlaði að nota. Þannig að muni, þá skulle þið gera generalprufu á flokkunaræfingunni áður. Prófið sjálf að gera flokkunaræfingu fyrst á efnin ykkar. Svo getið þið fengið tvo að þeirra kunningja til að flokka miðana. Og það alveg að eina manneski gera þetta í einu, þarf ekki marga hópa í heilum sal til þess að gera svona undirbúningsæfingu. Og með þessu að þá getið þið lagað það sem virðist valda misskilningi eða fólk einfaldlega skilur ekki. Vinnahópurinn minn gerði þetta ekki fyrir eftir flokkunaræfingunni því okkur fannst ómögulegt að hafa ekki gert þetta sjálf. Og þetta var svolítið svona döðu augnablik þegar við föttum þetta. Nú flokkunarmiðana sjálfa ákvæðum við að hafa á lausum miðum sem við klyftum niður. Við ætlum að hafa límmiða en niðurstaðan var að það yrði seinlegt að skrifa það varla og það myndi veikja límið á miðunum. Einnig gerðum við ráð fyrir grófum veggjum á staðnum sem límiðar hefðu illa tollað við. Nú svo þarf maður líka að vera vissum að allir hóparnir hafi aðgang að vegg eða gluggarúðu til að líma á. Og í staði þá höfðu við borð í salnum og letu fólk að raða miðunum sérst bara niður á borð. Svo þurfum við líka að passa upp á að letrið á miðunum sé nú stórt. Þannig að fólk geti séð svona tilsýndar hvað það standi á þeim. Það þurfi ekki alltaf að taka allar miða upp sem það búið að setja niður. Nú, við undirbyggum miðana þannig að við settum orðin bara inn í Excel-skjal. Við gerum það líka nota Word. Svo prentum við það út og röðum örkunum saman sérst fyrir hvern hóp og skárum svo niður í miða. Og gæti þess að gera þetta í sömu röð hvert sinn svo að blöður öglist ekki saman og því að verða að passa upp öll miðasettin séu eins, það sé allir að fá eins bunga miðum. Svo fórum við yfir miðabunkana til að ganga á skugga að það væri ekki tvíteknir miðar eða eitthvað vantaði. Og það voru tvíteknir miðar sem við skiljum ekki. En þetta svo náttúruafl, svona flokkunaræfing, hún getur farið síðan eigin leiðir. Það gætir svolítið umstanga að laga bara svona þegar á hólminn komið og æfingin komin í gang og hóparnir byrjar að vinna. Og muniði líka að taka með okkur auka setta miðum ef að einhver hópurinn hellir kaffi yfir sitt eða fólki fjölgar á staðnum að sjálfstáðum og þeir bæti við hópi. Nú, ég myndi staðan á Excel. Ef þið ætlaði að vinna tölfræðilega með flokkunum miðana, til dæmis gera svo kallar proximity analysis. Eftir ásest þá skurðu þið gefa hverju orði talnagildi, til dæmis orðin í stafrófsröð og svo bein töluröð á eftir því. Og að því að fólki á æfingunni, það má ekki geta dregið ályktanir af því í hvaða röð miðarinn er í bunkanum, nýja sérst af númerinu sem á því stendur, sérst hvaða miðar passa saman. Til dæmis, ef þið ræðið þá bara öllum miðanum í stárósöð, þá hérna, getur fólk ekki tengt sama samhengi. Það getur til dæmis verið einleið, eða bara stokka, ef allt eftir hvort er að nota pappír eða kartón. Nú, ef þið ætlið ekki að vinna tölfræði á flokkunum, þá þurfum við ekki að gefa orðanum tölugildi.
ef þið ákveðið að hafa líka tölur á miðanum, þá þurfið að munið að segja fólkina á flokkunarhæfingunni að tölurnar hafi enga þýðingu fyrir þau. Nú, ef þið eru nokkuð saman í vinnuhóp og skipuleggið flokkunarhæfinguna, þá skulið þið undirbúa lista yfir mögulega spurningar sem fólk getur komið á æfingunni og undirbúið svörin. Það til þess að sama spurning fá alltaf sama svar. Sérstaklega ef það ekki einhver einn sem sér að svara öllu spurningum og meðan æfingi fer fram. Það getur mjög gagnlegt að það sé einhver einn sem sér bara að svara spurningum. Þetta getur mjög praktíska spurningar sem fólk gefur með, til dæmis hvað á að gera um miða sem okkur finnst hvergi passa? Og þá getur þið verið búin að svara því fyrirfram, segja fólki, ef ykkur finnst einhver miðin alls ekki eigi að heima sérst, á þessu við ykkur þess, þá skulið búa til nýjan flokkur í það. Eða skrifa athugasemd á miðan og taka til hlýðar. Þetta getur til dæmis verið svarið. Og þetta getur þið sagt öllum hóknum fyrirfram. Önnur spurning til dæmis, megu búa til nýja miða ef okkur finnst eitthvað alveg vanda. Og þið eru að taka afstöðu til þess áður hvort að það má gera það ekki. Og þá getur mjög gott að þeir miðar séu öðru svo litinn, þeir náttúrulega þekki þá strax úr svo sem að því að þeir eru þá ekki með eitthvað letri, ekki númeri eða eitthvað slíkt, en það getur mjög hendugt að hafa það í öðrum lit. Líka fyrir fólki sjálft sem eru að flokka að það sjáu þann miðar þá betur úr hinu. Svo skulið þið á flokkunaræfingunni sjálfi, þá eru að vinna í hóp, þá skulið þið skipta með einhver verkum fyrirfram. Til dæmis að einhver sé með fundastjórnina, að annars sjáum það veita liðsögnis í nefndaðan. Svo getur verið gott að einhver skrifi niður glósur á meðan það fer fram, til dæmis að hlera hvað fólk segir í hópanum. Nú einhver getur verið ritari við skýrslugjöf hópana. Gestgjafi við veitingar, einhver sem sér að setja upp rýmið, líka taka ljósmyndir. Og það dregur stressið að allir viti hvað þeir eiga að gera og líka svo að ekkert gleymst, þeir eru ekki að uppgötu þeir eru komin á staðinn, ævi hefðu þurft að gera þetta líka og þá eru ég að bylgi með áhöld sem þurfti þess. Nú ef eitthvað gleymist, þá bara leysið þið það á staðinum, kannski er einhver með eitthvað sem ykkur vantar eða þið getið rettað í einhvern veginn öðruvísi. En bara fyrir alla muni, takið þið bara á æðurleysi ef eitthvað slíkt kemur upp. Nú, þegar hóparnir eru sem búnir að flokka miðana, þá skulle þið taka ljósmyndir af uppröðin þeirra af hverjum hóp. Svo getið stuðst við þær ef að miðarnir ruglast hjá okkur setna. Nú muni líka að taka með umslög eða teygjur eða bréfaklemmur, eitthvað til að taka saman miðana eins og fólk raðaði þeim upp þegar æfingin búin. Þetta náttúrulega algjörlega nauðsynlegt ef þið taki ekki ljósmyndir á borðanum. Og nú, ljósmyndir getur líka verið skemmdar eða út úr fókus eða einhverjir miðarnir lendi ekki inn á myndinni. Þannig þið skulle halda upp á miðana og raða þeim vel upp og merkja hverju móf, halda því aðskildu. Síðan eftir á að þá, þegar við hittumst hópurinn, þá skrifum við svo seinna upp, semst í Excel, hvernig miðarnir flokkuðust í hverjum hóp og þá stuttust við fyrst og fremst við ljósmyndirnar og gáttum staðfesta bara með því hvernig miðarnir lágu í samantekum bunkunum hjá okkur. Og það var þá sem við áttuðum okkur á að það hefði verið gott að númera orðin á miðanum. Því það var mjög seinlegt að skrifa orðin upp aftur og aftur inn í Excel fyrir hvern hóp. Og þá sérst, röðuðu eftir sem að fólk hafði flokkað miðana í raðir að þá var ein röð í hverjum Excel-dálk þannig að það var misjöfn milli hópi í hvaða dálkum það lenti. Nú við gáum það sem við gerum síðan því voru búin að raða þá hópunum upp þannig sérst, hverjum hóp sérst, upp á sitt sérst, Excel-örk. Það gáum við ákveðnum orðum vissa liti til að hafa svona eitthvað sjónrænt fyrir fram og hvernig þið röðust upp. Hjá nýsmöndu hópum og hvað svona raðaðast yfirleitt saman. Af því að þá þessum við alltaf að vera að lesa hvað stóð í hverju reit heldur, þannig gátum við skima bara yfir örkina. Og þá má kannski kalla þess að fyrir paint by numbers. Þessi ég geri YouTube myndband um það fyrir flokknaræfingar. En að lokum að þá langar mig að stinga að ykkur hugmynd að það værist hægt að gera svona flokkunaræfing á vefnum. Til dæmis í vefforritinu Trello. Það var engin pappír og ekki lím, engin veggir, engin dagskrá eða slíkt. Þá var hægt að fjarvinna æfinguna
og þá fengi hver hópur sitt eigið Trello borð sem þið væru búin að smíða með flokknum með honum. Einn miða á hverju spjaldi og allir hóparnir fengi eins borð. Þetta getur líka verið hendilaust til að láta einstaklinga gera flokknaræfinguna. Einn kostur við að vera líka þá ef að fólki sem er að taka þátt í slíkri flokknaræfingu kann á Trello, að þá getur þið að skrifa athugasemdir á bakvið miðana. En þá náttúrulega bannir kannski bjóða því að hættinu heima að miðarnir skemmist á einhvern nátt, en þetta er aðferð sem þið getur alveg íhugað. Ég vona svo að þessi umfjöllu mín nýtist ykkur, ef ekki vegna vinnu við VF-höfnun, þá við skipulagningu og öðru verkefnum sem kalla á endurskipulagningu. Nú, flokkunaræfingar eru líka gagnrýndar fyrir gagn og gæði og það væri alveg fyrirhafnarinn að virði fyrir ykkur að kynna ykkur gagnrýni líka á þessa aðferð. Og þess vegna mikilvægt að þið gangi sjálf og skugga um aðferðin sem þið notið við flokkunaræfingu og útfærslanar þjóni þeim tilgangi sem að þið vonist að ná fram með þessari miklu fyrirhöfn. Nú að lokum, þá vil ég bara þakka ykkur fyrir áhorfið og óska ykkur góðs gengis.